Arni ingsamai birta kelang rapet do-an arat aphan semi aphrangsi neli ahin pen kardom nangpajirlo, kardom. Non arni ingsamai birta kethan ponji abang neli Jit Kramsa, lasi non birta thepi lang pon isi nang. All Karbi Anglong Buildings and Other Construction Workers Union atum pen semi Diphu amethang asai hem along International Labour Day ketalon mesen pen pachun pon. Yadav Computer atum pen strong room along ketudam pak ajok hur chodut. Yadav Computer atum pen strong room along keklemdam tap aputhak Diphu LAC Alliance a candidate retired IAS J I Kathar pen semi lamthe chepaklangdun. East West lapen ke Dima Hasao Labour Union atum pen semi ingdeng throk International Labour Day ketalon mesen pen pachun pon. Karbi Anglong Democratic Women Association atum pen chepatirpi ponsi Kaliteng Rusmi Teronpi asarbura Longsing Teron aphan hospital an ponsi amek aphan si kelang pangcheng pon. Manipur State along risim kangtang ke-ot asong bang 43 atum monsam ahongjai along vangsi alanglitum pen ke-ot pon arisim kangtang semi raikom saiki atum aphan chehodai ponthu. Non birta puthot angton pen lang pon isi nang. Kachongdadet atum mate labour atum aphan semi manpeng kipi ponji aphan pusi Arui niphai isi arni abangke May Day mate International Workers Day pu hok ponlo. Labangso arni semi Somindar angkangpi along pen semi talon pon vangbomlo. Lasonsi All Karbi Anglong Buildings and Other Construction Workers Union atum pen semi Diphu hithi amethang asai hem along aningkanvang semi nangtalon bom vangbomsi pini lethot semi talon ponlo. Adap apor malom All Karbi Anglong Buildings and Other Construction Workers Union tiripi amaiphu Dilip Killing pensi lama semi pangjar ponlo. Lama pangjar pondet pen aphi abangke porphai kre-isi apor malom abangke rat ameipi semi pado ponlo. Rat ameipi along semi amaiphu Dilip Hanse pensi mei chepahemphu ponlo. Konchun abang ajat ali pensi alohi atum aphan pachini ponlo. Labangso rat ameipi along semi alohi aman pen District Legal Service Authority mate Resource Person Diphu Law College Assistant Professor Ruplin Ingtipi lapen ke Hemlin Rongpharpi, dun amaiphu Bharat Singh Enghi, Workers President Joy Hanse, dun amaiphu Protiraja Borduha lapen ke All Karbi Anglong Buildings and Other Constructions Workers Unions along klembangphu bangphi atum ta chetongdun. Labangso amei along pen semi labour atum keklem kedam nangji lapen labour atum ajakong aputhak semi chethan chimum ponlo. Kedamtang 2015 aningkan ahut pensi National Legal Service Authority thihek pen NALSA pu scheme semi deng ponlo. Labangso scheme along pen semi labour atum organized lapen unorganized labour do. Unorganized labour atum aphan semi maternity leave, maternity paid haihui ave. Lasi labangso unorganized labour atum aphan semi labangso scheme semi deng ponlo. Lapen ke labour atum kopine kesung dokok mate asai kechoklem along atangka chelongledet le putangte District Legal Service Authority atum aphan pachinilo pulotangte District Legal Service Authority atum pensi sai semi cherap chetudunpo. Lapen komane labour atum jongsi kopine kesung dokok lapen ke kachiniji alam dolo putangte toll free number 15100 along humri lamlote chok-ikpo pusi Diphu Law College Assistant Professor Hemlin Rongpharpi pen pachini pon. Labour atum aphan ke, kiba, koson lo pu-ikji nanglitum, a-law mane, kiba sob a-law ke non son maternity benefit, maternity leave lahai mane, paid maternity leave lahai longle. Laso apotsi laso unorganized labour atum aphan ke la isi laso 2015 a-scheme arlo pensi laso a-benefits lahai pipon-ikpo lapen ajat akesung noi non son komane jodi labour atum aphan poisa kelong nangji apot pi-ik-edet lahai any disputes ajat le disputes do noi ke-resolve ke, laso, district level along abangke, DLSA pu do, District Legal Service Authority, alanglitum si, laso, asai kedeng pon-ikpo. Laso scheme arlo pen ajat a-benefits le kenai seta beneficiary atum aphan pipon-ikpo. Lake hala, this Diphu, District Court do. District Court along dam pen, DLSA office along le dam pen haladak le, la office staff atum aphan le pu-ik ta choklo, haladak dam pensi, ini ke toll free number ta do, 15100. Laso toll free number along le call-ik ta chok, ba, online le, kiba ik ta chok, website along le, kiba complaint pi-ik ta chok. Ba pine kesung do pute hadak le pi-ik ta chok, kali pulote direct office along dam pen, office along le pu-ik ta chok. Laso, pine kesung do pulote labour atum. Karbi Anglong along sai kachongdat kedo-an sitame Karbi atum aphan jongsi chipchiponlo putangte Karbi atum ta chingthurdunbompo. Lapen Karbi Anglong along jongsi komane sai kachongdat pamemedet lapen ke tangka cho-endet pen akam paklempipedet dokokle putangte All Karbi Anglong Buildings and Other Construction Workers Union atum aphan nanghumrilo putangte klardak alam chiniponpo. Lapen labangso abangphu keklem pamemedet mate tangka cho-endet pen kekatjui abangphu aphan si neppon longpo. Athe All Karbi Anglong Buildings and Other Construction Workers Union atum abangke along kacherapdun do-an abangphu bangphi atum ta alanglitum kenangsot alu-an mate documents anta dolap pusi alanglitum pen pachinipon. Non aphrangsi kachiningri mate kapachini alamthe abang lapu-anlo. Je un-an abangke dak itum Karbi Anglong arat kethe keding keplang kephi atum, ilitum dak Karbi akhei mate Karbi arat aphan un-an abangke kamjam anta chipipon-ette pusi neli ahin pen kachiningri do. Lapen ilitum dak Karbi arat, Karbi akhei atum jongsi emethang do-an akam anta jongsi chiklemet pulotangte bang angtan pen tame kevangji aphan tame alanglitum tame vangji kelo. Lasi un-an abangke methang la Karbi akhei atum aphan jongsi kamjam chipilo pulotangte Karbi akhei atum ta isi kereng avarsai longpo. Pen alangtum ta lahai apen choklem pen apiso aso tame alangtum chepanang-ikpo. Lapen angtan akehelo tame alanglitum chongdonji aphan dam-ik-edetpo. Lapen isi la neli pachini nangtum abangke lapu-anlo je jongsi pini nanglitum ahem dak nelitum la union ba labour atum jongsi kam nangklem sai nangklem pen jongsi kopine nangthangno dak, kopine tangka poisa nangponpidet pulotangte dak nelitum office nanghumri tame alanglitum aphan nelitum proper document en-ik-up, en-ik-lap lapen nelitum I card pi. Jongsi kam nangthangno pidak ba kam nangpachokpipedet, poisa nangponpidet pulotangte dak pen nelitum anke nangcherap nangchetudun-ikji. Assam Assembly kilik ahut rat atum pen kejokpontang avote kedo-an sitame Diphu Government College strong room along pensi bidam-etlo. Labangso strong room angkang along pen sitame Yadev Computer along chokomar atum aphan kethek kolonglok ajok pensi hur sitame nangchodutlo. अभी टाइम खुद देख अरे ठीक है, हम बात कर रहे हैं। आप निकलिए, निकलो, आप निकलो। Lapuson apor ahut Bokajan LAC Congress candidate sitame chetongdun pensi labangso alam aputhak pen ning kangsamsi paklangpon. কিন্তু ইয়াত একটা ভুল কৰিছে কি, ইয়াত যিটো ওলাই গৈছে সেইটো ছিগনেচাৰ নাই ইয়াত এণ্ট্ৰিত। তাৰপিছতে তাত যিটো কৰিবলগীয়া যিটো প্ৰচেছ আছে, আমাৰ তাত strong room guard আছে, পাঁচ ছয়জন আছে তাত। যিটো আমাৰ কাউণ্টিং যে হ'ব, সেইটো ছাইডত কিছুমান কম্পিউটাৰ কাম আছে বুলি কৈছে। আমাৰ মানুহক নজনাকৈ এই তালা চালা খুলি সোমাই গৈছে। পিছত এইটো গম পাইছো যে এইটো ঘটনা হৈছে বুলি কৈ আমাৰ ল'ৰা এটাই যেতিয়া খবৰ ল'ব গৈছে, তাতে আৰু আমাৰ যিটো বোকাজান 108 LA, তাত সিহঁতি চহী টহী মাৰিছে নে নাই এণ্ট্ৰিত, সেইটো চাইছে। পিছত তাত এণ্ট্ৰি নাই, ইনফৰমেশ্যন নাই, কিন্তু চাবিটো কোনোবা CRP এজনে দি দিলে। পিছত গম পাইছো যে তাত একো প্ৰচেছ যিটো হ'ব লাগিছে, প্ৰচিডিউৰ একো মেইনটেইন কৰা নাই। এই মেইনটেইন নকৰাৰ কাৰণে আমাক খবৰ দিলে, আমি আহিছো। তাৰপিছতে তাত যেতিয়া আমি পিছত গম পাইছো যে আমাক ভিডিঅ' ক্লিপ পঠাইছে, কম্পিউটাৰ নানা ধৰণৰ বস্তু আছে। এতিয়া এই সময়ত মানুহে চবে সন্দেহ কৰা হয়, নানা ধৰণৰ কথা আছে যিটো হৈ আছে এই গোটেই ভাৰতত। সেইটো কাৰণে আমি লগে লগে আহিলো, তাৰপিছত কথা বাৰ্তা পাতিছো যে যিয়ে হওক, এই কামবোৰ দিনত হ'ব লাগে, ৰাতি কিয় হ'ব লাগে? 11:30 বাজিটো টাইম নহয়। Assam Assembly kilik ahut rat atum pen kejokpontang avote kalakhaji adim alongsi computer lapen ke internet kaselam aphan pensi kedam. Lapen kedamtang arni abangke Diphu LAC aphan ke patangpon-etlo. Bonta non Bokajan LAC along aphansi labangso sai keklemlo pusi Yadev Computer along chokomar atum pen pachinipon. তাত কিবা এটা desktop setup লগাব দিছিলে আৰু লেনিং কৰিব, ইণ্টাৰনেট দিব আছিলে। সেইটোৱে আমি ইণ্টাৰনেট সেইবিলাক লগাবলৈ মানে কাউণ্টিং হলত কালি কিবা এটা ডায়েল, কিবা টেষ্টিং হ'বলৈ আছিলে, সেইটো আমি তাত লগাই আছিলো। কোনে দিছিলে এইটো আহিবৰ কাৰণে আপোনালোক? NIC পৰা মানে যিটো sir, DIO DC ইলেকশ্যনৰ? নহয়, DI sir নহয়, আমাৰ ADC sir কোনোবা এজন ছাৰ আছিলে। মই একজেক্টলি নামটো গম নাপাওঁ। কেতিয়া এইটো? আজি দিনতে দেখাই গৈছিলে, ইভিনিং টাইমতে। ছাৰ সিহঁতে যোৱাৰ পাছত আমি সেইটো কামটো আৰম্ভ কৰি দিছো কোনে দেখাই গৈছিলে? এজন ছাৰ আছিলে, নামটো মই একজেক্টলি নাজানো ছাৰ। চিন্ময় ছাৰো আছে, এইটো NICও মানুহ হয় সিহঁতে, হয়, হয়। DC অফিচৰ পৰাই হয়। সিহঁতে য'ত য'ত ডেস্কটপ লগাব লাগে আৰু even ADC sir আৰু DC sir কোনোবা আছিলে, DC sir কাৰণেও লগ পাইছিলোঁ মই তেতিয়া। সেইবিলাক য'ত কৰিব লাগে সেইটো আমি কৰিখিনি ছাৰহেঁতে চাইখিনি দেখাইখিনি গ'ল, আমি কামটো আৰম্ভ কৰি দিলোঁ। আমাৰ 6 পৰা মানে কামটো আৰম্ভ কৰি দিছিলোঁ কৰংতে। আমি ডিফুটো কমপ্লিট কৰি লৈছোঁ, বোকাজান জাষ্ট লগাব গৈয়ে আছিলোঁ। সেইটোৱে মানে ৰাতি কামটো কৰিছে যে? হয়, মানে কালি 10 বাজিৰ পৰা টাইল টেষ্টিং আছিলে যে, ইয়াৰ কাৰণে ছাৰ ৰাতি complete. Yadav Computer atum pen MLA kilik ahut rat atum pen kejok pontang avut kalakha ponji adim along CCTV kaselam damji pu pen raikom saiki atum aphan semi tala chabi hang pondetsi alanglitum lodam choklo. Bonta aphi abangke kechoji pu apor ahut abangke strong room adung pensi alanglitum an chodam ronglo. Strong room adung along mate adung helong alanglitum an kechoji aphan ke thangnat ta aron ave. Alanglitum jongsi an choji pu aphi semi kaprek adim semi dopik anlang. Bonta non abang alanglitum strong room adungsi todam phrongsi an kechodam. Labang alanglitum strong room kelut dam pen mo vote kalakha lo alanglitum Bluetooth pen asai kechonghuji aphansi sai kebor-i pon ta thek pusi kehonde pedo pondo. Non semi lapuson apor ahut semi strong room along pen semi alanglitum keton kelang atum kedo mate kelang chari atum kedo ajok pensi thekdun longloksi lapuson asai semi pachoklem pon longledetlo pusi APHLC retired J I Kathar pen ningje pon. Ilitum CRP pen sabi ke-endetlo, CRP atum pen, CRP atum ta thangta padikdar dunde pu. Amat alanglitum arlo mane hala strong room arlo chedadap le kelut kali, hala pu isi anatthu counting hall anatthu lene pine si kelut damji. Tu hala dak kam keklem damji. Amat seta kaheno abangke hala strong room alongsi, strong room angno chedadap si halatum an kechodamji. Kadokave along aprek ta an kecho thai do mati di hadak ke. Seta alanglitum hadak si an kechodamji pusi kethai hadak si kangni dam pusi. Lasi ilitum amonit atum, guard atum, ilitum a-watchers atum, alanglitum aphan plungdunjui ladak chorang ne along prek chorang lasi alam abang. Lasi lahei attempt ke tampering aphansi keklem dampo, kamatha ke hedi. Athema Bluetooth selamji pulote tebok het nangji pu mati hala strong room pen. Laphan lo rokom la alanglitum kethai ke. Ako langdun peme mete strong room mata ingpuji pon latum. La non jo thom jo phli dolang, alanglitum kapuji aphan bor-iji. Lasi nelitum la returning officer lapen district commissioner, SP atum aphan choningrilo, alanglitum non pen apara ke lason asap ta allow ledet nang. Hala CRP atum ta ilitum aphan ke strict o. Seta hala Yadav Computer amonit atum aphan ke strict te labang ke manghu meme alam. Ateng ke hedi Bluetooth pen tebok het pen lote la Bluetooth pen hala arlo computer hala EVM arlo kedotang apot hedi, polom alakha hedi, akalakha number hedi. Hala a number mane EVM a number kali. Hala vote kipi ko-an ma hala lardet un tu tu. Nelitum karjulong lake magazine along si ketok. Batai si ne porhedunlong. Lasi. International Labour Day labangke pirthe adangpi along semi choklem chodam atum aphan karcho arni mate kesang arni lo pusi hokponsi pirthe adangpi along semi nangtalon pon vangbomlo. Lapuson taksi East West Karbi Anglong lapen Dima Hasao Labour Union atum pen semi aningkanvang semi labangso International Labour Day nangtalon pon vangbomsi penang lethot semi ingdeng throk International Labour Day West Karbi Anglong Dongkamukam keparlo pon Waisong Stadium Hall along pensi talon pon. Adap porphai sirkep apor East West lapen ke Dima Hasao Labour Union alama sitame ingthur ponsi jaimek pangcheng ponlo. Laso det pen aphi abangke rat ameipi ingni ponlo. Rat ameipi along semi aluhi aman pen East West Karbi Anglong Dima Hasao Labour Union amaiphu Manav Kramsa, konchunbangphi Dipanjali Amsi, dun amaiphu Bronson Kro, KSA Central Committee President Humsing Bey, KSA Central Committee konchunbang Mongol Killing, ASDC Central Committee amaiphu Sona Singh Terang, Karbi Anglong Women Justice Forum TDP amaiphi Sangpi Bilet Beypi, West Karbi Anglong District Committee amaiphu Birbol Terang lapen ke bang phrini susi arat atum chetongdun. Laso amei along semi Karbi Anglong Labour Union lapen susi kepangkang ponthuji aphan lapen ke Labour Union atum keklem kedam rapetji aphansi labangso amei along ta chethan chibum pon. Lapen non ephrang kevang ahut company along semi West Karbi Anglong Labour Union atum aphan chingki chingvai aveli putangte sodak pen ingsai ponji puta alanglitum pen pachini ponthu. Borthol pen Greatson Timung, Karbi Longri Abirta. Alongsi International Labour Day abang pini kedeng pado ponlo. Lasi nelitum pini ladak abangke West Karbi Anglong lapen East Karbi Anglong lapen Dima Hasao anta nelitum parlo ponlo. Sitame ilitum abangke International Labour Day May tarik 1 abangke ilitum dak la Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong district kethom arat atum sitame ephrang kevangji aphan abangke ilitum ardi kipi abang kenangsot lo. Lasi nelitum pini ladak abangke ilitum aphrangsi Karbi Anglong Autonomous Council CEM aphansi nelitum chophaji aphansi nelitum chesik ponlo. Sitame alangli abang kaprek asai kedokok ajoksi pini nangchetongdun un-edetlo. Lasi nelitum pen sitame alangli sitame nangchetoidunvek ni apotlo, sita pini ladak abangke nangledun un-edetlo. Lasi nelitum la Labour Union pen sitame nelitum aphan alangli sitame nangchechak dolo. Lasi mo kaprek asai angdeng along sitame alangli bor-i pon nangpo. Athe nelitum kemang ateng pen pulote nelitum ason do. Sitame nelitum Labour Union aphan abangke ilitum kevangji ave atum aphan itum kangthur ponji aphansi itum government sitame register lo. Lasi ilitum rat det abangke ilitum kacheto abang kenangsot lo. Lasi nelitum la Labour Union Central Committee atum pen sitame district kethom arat aphan ilitum chepaduk pi-et lo. Lasi non kevangji arni abangke ilitum suri suri lapen lakh lakh arat atum abang ilitum kacheto abang ilitum kenangsot lo. Lapen neli kamatha ateng pen lapen nelitum Central Committee Labour Union pen sitame ilitum ephrang aphansi nelitum matha pon ateng pensi kedamtang ahut sitame February achiklo tarik 13, 14 pen ke nelitum la organization kedo-an sitame chingrum nangji pu laso ateng pen. Athe International Labour Day abangke isivet kedeng pon jongsi ilitum kachingri dotanglo pulote ephrang la-an sose ingthur ponpo lapen kevangji ove atum sitame kamanghu kavedetji aphansi nelitum akemang pado ponlo. Lasi ilitum ladak methang adet jongsi itum cheraikom un nangji pulote ilitum Labour Union aphan lapen chongdat lapen ke bangphu itum angni pen angjir atum korte atum sitame ilitum abang kacheto abang do nangpo. Athe ilitum ladak pensi itum charjap un nangji. Athe ilitum jongsi ladak ingthurlo pulote mo la isi asai angdeng ke mesenpo lapen ilitum jongsi angtan kachongdat aphan jongsi itum kedamtang ahut ke muhet jong ta than-olo, ilitum ladak angtan along kesung dopiklo, lason thakthaksi ilitum kachepajokji pulote ilitum ladak Labour Union aphan ilitum kadokave arat ta itum arjapdunvek nangji pu abangsi itum Karbi Anglong arat aphan pachinilo. Pini nelitum ladak cheparai ponlong ateng abangke ilitum angtan pen kevang a-labour abangke ilitum Labour Union atum aphansi chingkivek nangpo lapen ilitum dak kedo atum sitame membership abangke ilitum deng-et nangpo pu abangsi itum chiningri ponlo Karbi Anglong arat aphan sitame. Athe ilitum ke aphrangsi ke chiningri pon nangkoklo, athe non kevangji arni pen abangke itum sai angdeng sitame chesik pon-etlo sita kenep ponji aphanta nelitum pen kachingki jongsi ave pulote labangke nelitum nep pon nangkokpo. Uttar Borbil Outpost Luringthepi keparlo pon Jengrem Bey arong amekar Longsing Teron asopi karlitang Rusmi Teronpi amethang matkok that chipisi apran charmudet pu abirta arjulongsi kedamtang arni Karbi Anglong Democratic Women Association achunbangpi sangpi Sang-et Sinarpi pen ahem humri damsi kerap pajir damlo. Lapuson apor ahut karlitang Rusmi Teronpi asarbura Longsing Teron semi amek chechardunde pensi kesung chechak pon nanglo. Lapuson Longsing Teron aphan amek chechardunde kepharai pen lok pen thek pon long pensi Karbi Anglong Democratic Women Association atum pen Longsing Teron aphan amek kepachardunji aphan si kelang ponji aphan semi lamchak pi ponlo. Labangso lamchak kipi pon ateng pensi kedamtang Jangmipo niphai 30 arni an abangke Longsing Teron aphan semi amek hini kepachardunji aphan si kelang ponji aphan si kelang hem an ponsi si kelang pon pangcheng ponlo. Manipur State along pen semi eson pen eson alamthe pensi suluk sutak atomon semi pini anke nangjaplo. Lapen ke risim kangtang ke-ot asong atum angbong kachetengkheng pen ajok pensi rat atum semi pini an atum ke apran amui dam nanglo. Larming Hanga Senate aro Hamar People Convention Democratic Risim Kangtang ke-ot asong atum bang 43 atum aphan semi risim kangtang semi raikom sakhi atum aphan chehodai damsi puthot monsam achetai along vangthulo. Up! Order! Up! Hold! Order, order, salute! Present! Arm! Down! Up! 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 Right! Order! Arm! That is it! Mizoram Sorkar. Pini abirta ke la-ansi kangton pon-iklo. Lasi dome thakme, kardom.